Мылдінын регыд выльмӧдасны челядь ворсанін, а во помӧдз стрӧитасны керкаяс, кытчӧ овмӧдчасны важ оланінъясысь йӧз. Кыдзи нӧшта пӧртӧны олӧмӧ национальнӧй проектъяс, водзӧ мунысь репортажын. Кирпичысь вит судта керкаяс кыпӧдӧны водзын. Стрӧитчӧмыс мунӧ мытшӧдъясӧн, подрядчик сёрмӧ. Но во помӧдз кӧсйӧ удитны. Керкаяс кыпӧдӧны «Жильё и городская среда» национальнӧй проект серти. Кык уна патера керкаясӧ йӧз вуджасны важ оланінъясысь. Но ставнас мытшӧд оз на ло венӧма. Мы сейчас строим 173. Ми ӧні стрӧитам 173-ӧс, локтан программаас 170 вылӧ. И нӧшта на планъясын 60. Аварийнӧйӧн мый лыддьӧны 22-ӧд во бӧрын нин. Республикаын медся кузь керка дорӧ пуктӧны брусчатка. Челядьлӧн ворсанін дорын регыд лоас шойччанін. Выльмӧ тані ставыс, лӧсьыд карса гӧгӧртас уджтас серти. Карусель да качая площадка колӧ нин вӧлі дзоньтавны. Ворсаніныс ёна нималӧ посёлокса да ичӧт олысьяс пывстын. Вот песок этот надо как-то разгребсти, кучи. А так ничего, вроде играют. А ӧні ворсаніныс ыджыд песочница кодь. Но регыд тані лоас выль эмбур. Вольсаласны резина. Татшӧмыс эм сӧмын Мичурин уличлӧн скверын. Сэні муніс пелькӧдчӧмлӧн медводдза тшупӧд. Стрӧитісны качай да горка, челядь площадка. Вольсалісны тротуар плитка, пуктісны клумба да би. Водзын турун пуктӧм да выль лабичьяс сувтӧдӧм. Вежсис и Мылдінлӧн юрдор. Водзын тані вӧлі кушин. Выльмӧдны инсӧ заводитісны 2020-ӧд воын. У нас это место притяжения, у нас сюда приезжает много... Миян татчӧ ӧні ёна йӧз локтӧны и быдлаысь воӧны. Пырӧдчам программаясӧ, корсям сьӧм, окота мед качай и челядьлы, и верстьӧяслы вӧлі. Набережнӧйын ӧні эм и память аллея. Подавитланінъяс дорӧ общественник да почета олысьяс посёлоклӧн чужан лунӧ пуктісны пелысь да акацияяс.